Wanhira ita senti moras, hanesan, isin manas, mear, inus ben, ulun moras, dalaruma moras ne hanesan by bind date. May be, moras ne belemos indica katak, ita hetan virus narang, influenza, agaida, enida, ka flu fahi. Fluida ne bele halo ema moras todang no mate. Virus ne bele diet lais liu, hosi ema moras ho flu fahi, by ema selo, wanhira kair liman, Hakuag malo, no liu-liu la cobre ibung wanhira mear no fani. Ato protege itanian contra vírus idane, ita tem que cobre itanian ibung wanhira mear ka fani. E depois, ita tem que fazer liman ho sabaun di dia. Ato a menos ameaça os influenza, H-Ida, N-Ida e a Timor-Leste, Ministério Saúde, hamoto ho Organização Saúde Mundial, K-O-I-H-O, pronto ona. Ato fo vacina ba ema Timor, ne be hetan risco botlio. Tamba vacina ne limitado los, ministério ato fo ba ema ia grupo ha tu irmane. Feto isin rua, ne be bele hetan vacina durante a la visita controlo saúde molok parto. La bare kotinan ne to tinan sanulu, sira bele simu vacina ia escola. Ema ho mora sanesan tuberculoso, asma, pneumonia, diabetes, cancro, ho HIV-AIDS, Bele retan vacina ne ia Hospital Nacional ia Dili, ka Hospital Referral ia Baucau, Maliana, Maubisi, Oikusi, Nosuai. Pessoal saúde toma ia Timor-Leste, inclui ema Sirahoto, mak serviço ia área saúde, bele simu vacina ne ia Sirane Centro Saúde Comunidade. Vacinação ne ato halo ia fati nebe ia população barak hanesan, subdistrito Dili, mak hanesan Cristo Rei, Dom Aleixo, Na Infeta, no Vera Cruz. Subdistrito Baucau, Maubici, Los Palos, Hermera Cota, Maliana, Pantemacassar, Nosuai Cota. Vacina nem halau gratuita no voluntário. Atueta informação liutam, bele contato Ministério da Saúde. E é número 333-9412-K-724-4076.